VDP hodin neeli aiccé, onora hoódde ehón RSO, RSA forók no goijjé, añára yó forók gorídde no. Lekin manúic dóijje de manúic ibár honókkan dak asé no to. Buijjó né, ítara bóle fúngor dak loiyé. Ítara dak loiyé bóle, dak de baire de mani fúngor zendilla lot saile bóle 8 bosór ziyól dibo hoiyé bóle. Mog bagi dóri faille 8 bosór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 30 tarík, 7 mac, 2024. Aijja yó agílam ói onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde, Butidongor mazé añárar Ruáingga báiyainde kessú dhak loiyóre añárar Ruáingga femili ókkolóre bicí zalar, bicí duk der. Zendilla niki mas saibar dhak, telifónor dhak, ar hítara telifón honíkka yus gorí nofaribó. Telifón zodi ke yus gorá foré héen goilé mace 2 lak, 3 lak endilla taráre thiañ diya foribó. Ar noóte gilé tarár telifónottú, ze tarár telifónor dhak loiyé, tarár telifónottún hotá hoó foribó. Endilla kessú information uggúa báiye di aiccé. Onoráre aññí báiwar hotá locó kilippan fúnaiyum. Aññí age hoiyúm de, e Mongdur mazé yíanottún 2-3 din fán bicí hóraf maramari solér añárar Ruáingga mujahid ókkol loiyóre. Ar héndilla Mog loi, militari loi, héndilla bicí hóraf larái solér de héçe. Mongdur Siddafara, Siddafara hoóde yíanor mazé óite ar Nolboinnar ikká óite tará dhoóñr dhoóñr átiyar mari Mogor torfóttun añárar bicí báiyain héndilla gári óiye de asé, aró tin sair zon manúic mori giyé de, cóhid óiye de héndilla asé. Tóile aró hoóidde, añárar Mongdur mazé ehón hána nolanir añárar femili ókkol bicí dukkót, bicí duk far. Héndilla añárar báiyain, añárar femili ókkol beggín Háñrifarar, Siddafarar Bormosót mazé zaiyóre héndilla soil kinte giyé de héçe onoráre aññí lasottu zaiyóre ekkán baçí gorí bídiyo deháiyum. Eccé soil 6000 thiañ dóre bese de, héçe soil kinte giyé de don kessú manúic firi afoijjé. Tóile añárar femili iíne háibo de ki? Onorá bicí bicí dua goró, añárar femili ókkol iínor rizukore Allaye farot gorí de fán. Bicí fet furer iínolla. Aijja thiañ tákile don ham noder, e Mongdur mazé beggúnottú soil fati héndilla háibar jinís furai giyé de yíanolla bóli héndilla tonkisot fori giyói, thiañ diyóre zai, thiañ loi kinibólla don hon soil nái. Eccé soil 6000 thiañ dóre bese de don, zaiyóre kini loiyóre hái nofarer. Furai giyé bóle soil kinte giyé de, héçe kessú manúic firi adak foijjé. Tóile ar ekká de onoráre baçí gorí aññí bídiyo dehái agottún. RSO zennó añárar Ruáinggar bútottu uggúa mujahid age lóti 1942 lóti 82 lóti asé zahéri. Rohingya Solidarity Organization hoiyóre. Etarár torfóttu ekká de baçí gorí bídiyo diyé. Bídiyo gán onoráre dehái. Añáráttu de asé social media mazé hotá hoó hísafe ze zendilla hoó héndilla koumor muúntun tulí dóra foré. Tóile etará hoitó saádde añára beggún uggúa óiyore aiyó, añára yó Arkanor mazé así, tuáñra yó Arkanor mazé aiyó, koumolla ham gorí. Endilla hoiyóre ekká de bídiyo duwá maincé, duwá fous tíyaiyóre ekká de bídiyo goijjé, bídiyo gán diyé. Yíanor gom hóraf sóiyi násóiyi onorá basíba, añárar hók hísafe añára onoráre e bídiyo gán aññí dehái. Bídiyo híanor babute añárar areggúa báiye ekká de kilif ó diyé. Kilif fán onoráre aññí fúnaiyum fúañti fúañti. Age onorá e RSO torfóttu zennán bídiyo lamai diyé, baçí gorí bídiyo gán onorá soó, 44 sekinna bídiyo. Onoráre aññí cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí óilam de RSO-r mujahidin báiyaindor torfóttu onorár hañsé ekkán dawot loiyóre házir óilam. Ehón onorá hálot Bormár gán fúnor, hár zaga zaga larái solér. Hás gorí Mondur elakar mazé onorá dhoilla bodhoilla manúic ókkolóttun voice message or torfóttu zani faror. Fottí din maramari solér de yían. Ehónor thaimor mazé RSO, ARSA forók goríbar thaim nái. Onorá zuddót lamibór toiyari loi aijjó goi bái. Onorá thaim híba ar muúmikká faiba de yían acá nogorí. Onorá zuddót toiyari lo. RSO-r mujahidin báiyaindor torfóttu onorár hañsé ekkán dawot dilam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, onorá video gán sai faijjó. Etará hoói saidde, en thaim iyór mazé ARSA, ARSU endilla tuáñra forók nogoijjó, añára beggúne añárar koumolla ham gorí aiyó, aññí onoráre dabot didde, héen gorí fura koumoré dabot der. Yíanottú onorá hoddúr sóiyi, hoddúr nosóiyi, onorá buzí loiba, onoráttu buzí lowa foribó de. Kiyá yían añára ikká de ikká hoibar honó añáráttu rasta nái. Añáráttu fura koumolla hotá tulí hísabe añáráttun zendilla añáráre maincé buzái aiyé, héndilla añáráttu onoráre fúnai diya fore. Yé hotá nái, onoráre fúnai dilam. Ehón zaiyum de, e video yían lamai mottón añárar uggúa murubbiye ekkán kilip lamaiyé. Fura koumoré aros goijjé, añár sira gorí diyaccé de no, fura koumoré aros goijjé, ze zeddúr faro héddur e rekódtán onorá share goró héen hoói. Tóile añár ekkán hók daitto bone hísabe aññí onorár muúntun kilippán fúnaiyum. Mehérbani gorí onoráttu hámaka kilippán fúna foribó. Ar kilippán haçi faro onorá zeçé fo héçe kilippán share goríba. Zeén niki ARSU tonzim foijjonto foóñse fán. Yían hámaka fúna fore de hotá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aññí manúic únore ekká request gorí de, hás gorí añár message zodi honó báiye ende fúno de óile e message sán share goríba, nizor nizor báiyaindor átor mazé, nizor nizor egana gucír átor mazé faille báiyain, Arkanor zobinor mazé, Mondur hárir mazé foóñsai diba añár message sán. Hás gorí aññí o manúic únore hoiyúm zun ARSUr báiyain. Onorá loiyóre añára loi honó zati ducmoni nái, hásorot nái. Tuáñra zodi sóiyi ham goródde óite gile, toi onorár hañsé ekkán request. Onorá maincóttu fúnir, nizor nizor egana gucíttú fúnir de hísabe, e request onorár hañsé gorá zadde, zibá añárar uggúa mujahid bái, nam noloire onorá hoói faro, yíantu dui ek dinor bútore cúdar faráttu tuáñra dóijjo hoódde fúnir. Tuáñra dóijjo dóite gile hítara ó zobinolla ham goródde, tuáñra decólla ham goródde. Tuáñra meérbani gorí manúic uwar egana guccí ocánti óiye, onorá híbar kúckobori ekkána gorí koumoré zanai diyo. Onorá yó fúnor, añára hon onoráre galali guric gorídde héen no, hórak hoóidde héen no. Tuáñra híbare dóijjo dóite gile tuáñra eri di félo. Bái uwá Tambazaror bázan ar híbar aññí nam noloi, nam loile gom no hísabe. Onorá cúdar faráttu dóijjo héen hoódde fúnir. Onorá meérbani gorí goré bái ibá tuáñra ódde bái ibár zagat mazé foóñsai diyo báiyain. Tuáñra ham ín goródde óile báiyain honódin añára onorár hók loi no faijjúm Arkanor zobinor. Kiyólla híbar egana guccí, maa baf, dorot bon bicí ferecan óiye. Kiyólla tuáñra yó sóiyi, ehón moidanor mazé Mog loiyóre loçór, endilla ducmon loiyóre loçór hoódde fúnir de hísabe, tuáñra híyan zodi tuáñra nozaníle yó, oinno dhaáiye dóille yó, onorár loi bazáiyore, onorá híyan taakid gorí sai ekkána koumoré zanai diyo. Onorá hoór no ni, onorár VDP hodin neeli aiccé, onorá hoódde ehón ARSU, ARSA forók nogoijjé, añára yó forók gorídde no. Lekin manúic uwá dóijjo de manúic ibár honó ekkán dag asé no to. Tambazaror uggúa bázanar bái. Ibá zodi onorár átot táile fúron, onorá ibá eri do. Añára fúnir de baáttu baáttu, cúdar faráttu dóijje héen hoór. Buijjó né? Tuáñra ham ín goródde óile honódin Arkanor zobinottú honókiya hók nofaiyúm. Buijjó né báiyain? Ín honó añár murubbi icára goijjé de no. Tarár egana guccí añáre request goijjé de, ocánti goródde tolla bóli aññí onorár hañsé tulí dórir de, hás gorí. Onorá meérbani gorí manúic uwá eri di félo. Ibá 12 bosór Kuran hádis foijjé de héndilla uggúa alem manúic. Tóile ibár honó ekkán dag asé no só, honókiyar hotol goijjé de asé no só, honókiyar ekkán duc goijjé de asé no só. Tuáñra manúic ibá eri di félo báiyain, meérbani gorí. Ar ze honó báiyain añár message iyan fúno de óite gile, zeéne fare éno nizor nizor egana guccír hañsé tuáñra Mondur hárir mazé foóñsai do añár message sán, Allar waste. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, macállah, mor báiyain, onorá zetará añár bídiyo gán soór ar fúnor. Hás gorí murubbi báiye onoráre óite, añáre óite beggúnoré aros goijjé dé yián zaga ba zaga share goríbolla, ze niki RSO tonzimor hañsé foóñse. Hétalla. Tóile hás gorí añí yiánor juab hísabe añár murubbi báiye fúna man ar fura koume fúna man hoói félai. Ze manúiccúare, ze alemmuare tará ze honíkka hóraf maincé dóijje, manúic íbaré cóhid gorí félai dé, héndilla kissú urumbo hóbor añáráttu faa giyé. Zeilla Mondúttu dóri óri tará Lizar mazé, Laldiya hoóde héçe ligiyé, héçe héndilla tará mari félai, zogorá de félai, telifón gorá diyé maribár agottún. Héndilla kissú hóbor ó añára fúnni. Tóile hás gorí añára onorá beggúne bái híballa dua goijjúm, Allah cóhidor rastar mazé kobul gorí louk héngorí. Toi onorá buzí faro, honó hoddúr añára koumolla ham gorédde yián. Ehón aiyí, Butidongor mazé zennán, añára Ruáingaré ocánti gorér, añára Ruáinga zati yó dóde. Moge zettór mazé Butidong toónoré tará kobzar bútore gorí félaiyé, héçe fottí fara fara Ruáingar torfóttun uggúa uggúa zimmadar banai diyé. Zimmadar híine endilla mosibotor thaimor mazé faida uthar, e óilde añárar Ruáinga zatir uottún. Endilla kessú hóbor, kessú maincór namó hoibó, uggúa báiye añáre information di aiccé, fura koumor hañsé fúnaibolla buli hoiyére. Tóile aññí onoráre báibar hotágan fúnai, onorá ekkána gorí fúno. Baade onoráttun zeddúr request gorá foré, zeddúr onoráttun nosiyot gorá foré, héddúr hé báiyainúnore nosiyot goríba. E koumoré zibon bór añára test di aite aite aijja añára Ruáingaré uddá test diya forer héngole kúb ocánti lage de hotá mor báiyain. Tóile ocánti lagilé honó kiyóre kissú goríbar nái. Kiyá Butidong ehón Mogor kobzar bútore. Toi híanolla buli tará mone hoóde héndilla gorér. Híanolla buli aññí onoráre request hísabe báibar hotágan fúnai, onorá hotágan fúni, onorá bisare zendilla gorá foré héndilla onorá personally gorí diba. Tóile aññí clip gán cúru gorí, onorá fúni sókka gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingaré añár torfóttu beggúnore salam, cóndore dua, duare salam. Aññí hotágan hoitó saidde, ehón maa boin Bormar mazé asé de, ítara ekká gom hóraf zanaibálla hodún Bangla sim bebohár goittó. Ehón ín bebohár goittó no der. Butidong lama Sinnomot. Buijjó né? Sinnomot mazé. Ehón bóle ehón ín dhak loiyé. Buijjó né? Dhak ín de honó farar no lo. Sinnomot mazé dhak ín luwa foijjé. Yar agor hóbor to hoilam aññí, tabbiya gorédde duizonor. Buijjó né? Yar hodún uiththé de, ar hodún asé bóli hoilam de, ítarar dó biri, ehón fúnor dhak ín loiyé bóli. Buijjó né? Te Tomfarar Nur Muhammod bóle, bafor nam Faskuri. Buijjó né? Kintu Sinnomottún Monir Ahmod, Dil Muhammod, bafor nam Omar Abbas, ítara dunúwa bái. Buijjó né? Tar baade ar uggúa asé de Sobiulla, Sobiulla, bafor nam Daktar Tojul. Ítara ei Maisfarar. Ar uggúa asé de Abdulla buli hoó, Maisfarar ítiyo. Agor uagu ham goittó. Buijjó né? Ítara bóle fúnor dhak loiyé. Ítara dhak loiyé bóle, dhak de baiyé de mani fúnor din dila laf taile bóle 8 bosór ziyól dibo en hoiyé bóle. Mog bagi dóri faille 8 bosór ziyól dibo en hoiyé bóle. Buijjó né? Ítara bóle minite bóle 1000 tiañ dóre. Miss call dile bóle 200 tiañ. Buijjó né? Ítarattú dhak ín kiyá lowa foijjé de? Ítarattú dhak ín hon fara loiyé? Sinnomot mazé lowa foijjé de niki dhak ín? Ítarattún Mog bagi loi gom goladde, Mog bagir fuain goladde, ítara, eh? Ítara thaim uggúa aibó. Dor goríyore háile to ítara cúndor goríyore. Buijjó né? Ítara ekká cúndor gorí háile to hoiyón. Buijjó né? Inor fuain fuain bidecót asé. Ítara ekkán bái asé bidecót, fuain asé. Ítara fúniyore tuáñrar bafore, tuáñrar bái boinore cúndor gorí gorí háile to hoiyón. Buijjó né? Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó, bái bái ki hoitó saádde. Hás gorí dilor ocánti loi yó gottí yó boóut dhoilla hóraf hotá hoó forer, háiloto hoiyó, ikká hoiyó, endilla honó yó giyó, hé giyó honó ítararé mari félai faribó dé, mari faribó dé, endilla honó noó. Toóu fura koumor hañsé request gorédde, onorá héndilla hoóiyorí mane faille kiyá? Iín toó añárar femilir bútottún, añárar báiyain, añárar Ruáingga zati, etará kiyólla añárar femiliré duk dito? Añárar femili ókkolé tilifún yus gorédde, Bangla sim ók, Borma sim ók, ze sim ók, tará Mogé honó cék goittó nuáñer. Añárattú kiyólla dhak loiyóre taráre thiañ hábai diya foredde? Añárattú kiyólla añárar koumoré zala foredde? Ó mor báiyain, onorá ki soódde, koumor hañsódde, duniyaré ki buzái soódde tuáñra? Tuáñra zatilla yar age kessú gorí nofaillé, yá óile onorá kessú goró no bazi ól. Onorá keéngoríba dé, hoóñtte onorá cánti óiba dé, onorá hoóñtte buzíba dé. Acá gorídde aijjar bídiyo gán onorá saáiyorí gom ói zaibagói bóli, koumoré ar ocánti nogoríba bóli bicí añár torfóttu onorár hañsé request. Mor báiyain, aiyí abar Mongdúr mazé. Mongdúr mazé yala añárar mujahéd ókkolé larái gorédde, bicí maramari gorér, héndilla dahá zar. Héndilla ekkada barí mikká ma bídiyo yó di aiccé. Onoráre añára yar age hoóilam, héndilla tará ham gorédde, héndilla túramura bídiyo ókkol lamait fare, lamailé onoráre daháiyum. Bídiyo dahái fare de kessú bídiyo asé, dahái nofare de kessú bídiyo asé. Iyóntu 2 din age zennán bídiyo lamai aiccé, yían dase dahái fare de noó. Yían dase Mog ókkol dóri dóri bañdí bañdí marer hítara. Iín añára koumor muúntu zahír nogorí. Tóile uggúa guli thús thús guli fúçe dúa, endilla barí gorí onorár ekkán añí bídiyo dahái. Yían dase añárar mujahéd ókkolé larái gorér héen hoiyóre tará hotá tulí aiccé. Toi onorá sailé buzí faribá. Añí onoráre bídiyo gán dahái, e barí mikká ma bídiyo, 18 sekinna bídiyo onorá soó. Mari di añárar mujahéd báiyain. Zeddúr soillé zeddúr kamiyab. Toón munafek félai di, munafek fori giyói, munafek, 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 jahannamot giyói. Deikkó né mor báiyain, iín dase tará larái gorédde. Larái gorá hoóde iín héndilla ar, larái gorá hoóde iín ki mui tuáñre buk sai guli marim, tuñí more buk sai guli maribá, héndilla noó. Larái gorá hoóde iín, utará ikká marer, añára ikká marer, héndilla ma manúcor gat fori fori cóhid ói zagói de héndilla ar yá. Tóile hás gorí añára onorá decór baár kúle zetará así, añára tará mujahéd ókkolólla óite ar pablik ókkol Arkanor bútore asé de inolla bicí dua goríyum, Allah taráre hefazot gorók. Ar zetará mori giyói, cóhid ói zargói, iínoré Allah jonot nosíb gorók. Hénkoi añára onorá beggúne dua goríyum. Tóile ar ekkán onoráre barí gorí bídiyo dahaibar asé, onoráttu bídiyo lamba óileyo guccá noóiyo. Zennín añárar maa bóinain hána nolanir bicí duk far. Hétara zennín e soul kinto giyé 1 cér soul 6000 thiañr dóre, endilla zagar mazé, Mongdur mazé soul kinto giyé de héndilla uddúa soul nofai. Házar házar manúic, bicí bídiyo asé, lamba lamba bídiyo goijjé, añí hín nodaháiyum. Barí gorí ekkán 10, 20 sekinna ekkán onoráre bídiyo dahái báiyain. Manúic ókkol firi aizargói, soul nofai. 1 cér soul 6000 thiañr dóre kinto giyé de endilla soul nofai eri firi aizargói héen hoilé. Etará añárar femili ókkol iíne, ó mor báiyain bazi ókkol, háibo de ki? Só onorá, hodúggu manúic firi aizargói. Háñrifara bor mosjidor mazé, Háñrifara mosjidor mazé eriya soil de, se 6000 thiañr dóre manúic beggín tamot táke, soil nofar de, hozzon fai, hozzon nofar, soil bicí sá ói giyé de re Mongdur mazé. Mongdur mazé soil bicí sá ói giyé de, Háñrifara mosjidor mazé soil de, se 6000 thiañr dóre fúrai giyé, manúic dúra jam ói táke de, manúic beinna loi asé. Deikkó né mor báiyain, keén ocánti lage de hotá duniyar mazé. Añárar maa bóinain baf báiyain iíne háibo de ki Mongdur mazé? Ó mor bazi ókkol, decór baár kúle zetará añára así, añára beggúne taráre modot gorí. Ar dece bidece héndilla hánar modot gorí fare de héndilla zagar mazé report goró onorá. Zedún añár Ruáingga zati elómdar ókkol asó, ó bazi ól, onorá Allattú hári nofaribá, onorá zodi ki elóm fori baade zeddúr ham gorí farok nizor koumolla yían nogoródde óile kiyamotor maána onorá hári nofaribá. Tóile ei maa bóinain uwacca morattú aró onorá lekí faro, zeéne faro héne, óuror levelor mazé héndilla hána ókkol modot gorédde héndilla zagar mazé onorá report gorí taráre hána toratori toratori hána modot gorí faredde héndilla rasta gorí do. Acá gorídde onorá yiánor uore kessú báfa sinta goríba bóli. Añár video eddúr mazé céc goillám. Mor bái, añár video fura foijjonto fúinno de yíanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.